Ana hānga, iwui tuibing nganālu, nathumwui alungli marān khami leiakha, Proho I khalattana ali mahāmi, kala ina mang eina ngazeka. Mishan kapi kasang 12 tuicha 6. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. CM Biren Singh li kaphen audio clip ngayaoda leida Manipur Police na investigation haophok haira. Khamashung makhamashung phāshok khavai Kuki Students Organization na full clip mishokra jihaira. North East apamli Bangladeshi nao akhalila rehabilitation mammi khavai North East Student Organization na Prime Minister li ngakao haira. Laikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Ngarumphing Ngalung ina pāmida lei, paobing meisaina nganā ngarumsa. Yaruili nguida theikhui khangasak makhamashung audio clip akha Manipur Chief Minister N Biren Singh wui einana da social media platform li ngayaohaowa da maram chi police na phāshok khavai sāda lei. Hāngda khalei audio clip chili Chief Minister N Biren Singh wui akhon eina matuida state wui shot hili ana sharuk kakhui tui matuiya da kaikhana hānga. Maram hili Kuki Students Organization, KSO na ningkakrik phongshokta social media li ngayao kahai audio kai chiwui full audio clipping minutes 45 kaiya da hānga. KSO wui athishurda audio chi closed door meeting li Biren Singh na awui khangashikabingli kahāng tuina ji. Chili meeting civilization kankhavai Kuki-Zo naobingli rai kasā ana kaja CM Biren na haophok khamina da kahāng KSO na phenda lei. Kha sorkarnava audio chi kachangkhat maningmana communal violence shok khavai kala chingri khavai kasā pheikārli hap khavai semkakhuina jida lei. Sorkarna kahāng Twitter X account ngatateidana audio chi caption ngarai ngarokta ngayao khami target campaign zat kasā theikhuiya. Maram hi Manipur Police na sakchangda investigate sāda lei. Makhamashung audio semkakhui chili zangkasābingli legal action khuira da hāngsanga. Mashunga da theichao kahai makhaning chānpao mangayao khavai kala chikathā ningmaong kapai content theiakha police li hāngkhavai yaruili kasat haira. Laa kavak audio chi semkakhui kachangkhat kala analysis wui vang ningkasang media la government agency li KSO General Headquarter na full audio clip chi mishokra da chishat haira. North East apamli Bangladeshi nao akhalila asylum maningakha rehabilitation mammi khavai North East Student Organization, NESO na Prime Minister li ngakao haira. NESO Chairman Samuel Jyrwa kala Secretary General Mutsikhoyo Yobo na shoi sāda PM wui yangsang khami khangakao kapit eina misangda Bangladesh li rot maratda khaleiwui eina North East India li sātsi kapai ningkakrik hāngchithei haira. North East apamwui state matina Bangladesh li leiret sāda chishong rot khamarat eina India shong matailak eina North East pamli mi tarākha yamkakā shokpaiya kaji hāngsanga. Civil rai ranu, rot khamarat ranu, Bangladesh li kashok china North East pamli illegal immigrations wui kachot phungsak kahai ridawui otshot eina theikhuiya kaji organization china hānga. 1947 partitions kala Bangladesh Liberations War, 1971 eina East Pakistan wui Bengalis kala East Pakistanis India li illegally rāzangda North East pamli demographic imbalance leingasak haowa kaji NESO na hānga. North East li indigenous communities tarākha leida lei, kala hili illegal foreigners rāngahei kasangna apam khangachap ngashan manat ngasak kahai, lansinrinli khangahān kala ramnaobing eina khamibingwui alungli mashitsang khangarok rāshok ngasaka da NESO na hāngsanga. Illegal migrants hi aya Tripura, Assam, Meghalaya kala Arunachal Pradesh li rākazang eina insecurity agitation shok ngasak, illegal immigration eina indigenous mibingwui alungli rot khamaratla shok ngasak kaji. North Eastern State li Bangladesh wui eina illegal li rākazang maleingasak khavai, kala athumli North East li rehabilitations mamikhavai Prime Minister na kathak eina yangsang khami nisona pohaira. North East India eina Bangladesh leiret chi Centre na chekchinlāk eina yangsang phalungra kajila Katamnao Long china hāngsanga. Manipur wui worshimbingli lupā kapo group ngatateidana khamachit shokra kahai maram aya State Assembly kazipli ngasanhaira. INC MLA Thokchom Lokeshwar Singh na maram hi hāngsangda school kala college li ngākkhami darkar kasā hāngsanga. Education free zone poda khalei chi mamikharar kala katamnao eina chishutmibingna athumli ngākmikhavai kapo protest sāda angaret hi zakshi mamanda khalei Lokeshwar na hāngsanga. Educational institution hi tamkhui shikhui khavai apam sāda ngākmi phalungra kaji hāngsanga. State wui tuishot kala law and order na katam kashu sector li marlāk eina sāzihaira kala chiwui sākazi chi katamnaobingna phungda khaleina da MLA china hānga. Education Minister Basanta Kumar Thounaojam na kahāng, worshimbingna kachot samphangda khalei maram hiwui vang sorkarna pheikar khuikapai khuida lei. Kala Security Advisor eina DGP lila measure khuikhavai hānghaora da Education Minister na hānga. Security mi phalungra, police patrol mataisangra, criminal element tukhuira kaji Thounaojam na hānga. Maram hiwui vang station OCs binglila pheikar khuikhavai hānghaira ji. Katamnao Longbingna protest sākahai chili Minister na kakatom phongshokta educational institution safe sākhavai Home Department na kaphonga policy solution khuirākhavai ngasanda leiya da hānga. Manipur Assembly kazipli Armed Force Special Power Act, AFSPA wui maram ngazek kahaira. MLA Leishiyo Keishing na AFSPA li condemn sāda Act chi democratic makasā mikumowui basic human right li matung khamakān, conflict resolve masāmila khangachee leikhangasak ainna da hāngsanga. AFSPA na non-commissioned officer li mirin khuikapai authority mida chiwui eina sākathat kala custodial thikasang tarākha shokhaira. Democratic sorkar alungli AFSPA wui pam maleimana da MLA Leishiyo na hāngsanga. AFSPA na insurgency kakham maningla zakshi sangngasakhaira. Act hi zatkhanāwui atam eina Nagaland kala Manipur li insurgency marmeihaira da hāngsanga. Chief Minister N Biren Singh na ngahānkāda AFSPA wui eina yarui chotkahai kala AFSPA hi sākashi Draconian Act na da hānga. Chief Minister na kahāng athishurda tampak pamli AFSPA hailuishit khavai kachikathā agencies wui eina pressure leiya, kala chili ana mamayāmana da hānga. Biren na kahāng, laws kathar kathum humanitarian aspect li focus sālaga pass sāhaira. Situation hi AFSPA li machihānla address sākhavai sāda leiya kaji phongshoka. Kaphung pamwui einala AFSPA khuishokmingaiya da, kha chiwui vang central leadership li convince kasā darkar sāya da CM Biren na hāngsanga. Chānpao hi ID News li samphanga. Indian sorkarna tribal katamnao 101li semiconductor technology tamchithei khavai project mihaira. Tribal Affairs Ministry na Indian Institute of Science, Bengaluru li ngashikta semiconductor technology wui training mikida lei. PTI pao athishurda project chiwui azingli tribal katamnao 15,000li basic training kala 600li advanced training mira. Hāngda khalei hi zingkum kathumwui alungli miki kajina da sorkarna aya Parliament li hānga. BJP MP CM Ramesh na khangahānli Union Minister of State for Tribal Affairs Dwarkadas Uikey na kahāng, Ministry china tribal community wui katamnaobingwui vang semiconductor fabrications and characterization training khami project mida Centre for Nanoscience and Engineering of the Indian Institute of Science, IISc li rungmira. Project chi Central Sector Scheme sāda Tribal Research Information, Education, Communication and Event, TRIECE wui azingli financial year 2023 to 24 wui vang 2100 NSQF certificate level 6.0 eina level 6.5 training mikhavai ningrin kasāna da hānga. Security Force na People's Liberation Army, PLA wui mina da ningkhamong khani tukhuihaira. Revolutionary People's Front, RPF arm wui cadre khani achahon tang Imphal West li tukhuiya ji. Police na kahāng, cadre bingna yaruili tandi eina lupā kapo zatda kaji kashā eina State kala Central Force Joint Team na Changangei Awang Leikaili operations kavāna. Chili outfit chiwui activist na da ningkhamong khanili tukhui, aniwui eina mobile phone khani kala wallet akha khuimihaira. Tukhui kahai khani chi Nongmei Kapam Naoton Meitei alias Shankar, zingkum 45, kala Moirangthem Premananda Singh alias Loyam Manganba, zingkum 50na ji. Anina Imphalli matailak eina airport pamli yaruili tandi eina lupā khangashai ot sākasā phenda lei. Khani chi police custody li leiya da police na hānga. Kakching District li khutlai thumai kasā tarākha security force na phākhuihaira. Central kala State Force Joint Operation kavāli khutlai samkaphang pao Manipur Police na aya mishoka. Kakching District Commandos, 5/9 Gorkha Rifles, 33 Assam Rifles kala 126 Battalion BSF na operations kavāli Sekmaijin Mamang Leikaili leikasā mashichinluiki kaji camp akhali samkaphangna. Khutlaibing chi 12 bore single barrel rifle, AK rifle ngatateida zangsai, hand grenade, 9 mm pistol, Baofeng handset, tube launcher, tear smoke grenade, anti-riot stun shell, tear smoke shell, anti-riot cartridge, signal grenade, bulletproof vest, detonator, 9 mm ammunition hikathā hi zangsaiya ji. Operation chili mi matukhuimana, kha otur khutlaibing chi Hiyanglam Police Station li investigation wui vang misanghaira. Jiribam District wui internally displaced person, IDPs bing shim hankhaung samphang pokhaira. Chingdong Leikai Primary School Relief Camp li pamkasā mibing athumwui ram Mongbung Meitei khuli shokthang hanunghaira. Police Control Room, Manipur Police na chānpao mikashok athishurda IDPs bingli shim thanung khami chi Jiribam District Administration, Jiribam District Police, CRPF kala Assam Rifles na yangsangmiya. Shim hankhaung IDPs bing chi mi 303 kāya, chiwui ngachaili mayarnao 26, shanao 45, kala naoshinao 62 zanga. Manipur wui kasak phaningmida Reserve Bank of India, RBI na loan moratorium atam kasai sangmihaira. Pao hi Manipur Chief Minister N Biren Singh na yaothang chishatmiya. Loan khuikahaibing runkāphok khavai atam khami ajakum B September tarik 9 eina tangda kasai sangmihaira jiya. Atam khami chi Manipur li COVID-19 mimaona sākaza kala kachāng 15 kākahai state tuishotwui rot khamaratna sākaza yangmida mayākhamina ji. Chief Minister na kahāng, rida atam kasai sangkhami chi eligible loan holder 30% mangna tānkhuiya. Achuwui atam kasai sangkhami hi khuikapai saikorana shichinkhui khavai CM Birenna kasat sanga. Institutional Finance Manipur Director Ana Arambamna chānpao mikashokli kahāng, yaruina lan sinrin chotda khalei theida state sorkarna maram hi Ministry of Finance kala RBI li ngazeklaga relief measure sāda moratorium atam hi B tarik 9 eina tangda mayākhamina. Kuki militants bingli Suspension of Operation, SoO agreement leida khalei status ngararik mahāngkhamiwui vang Congress MLA K Ranjit Singh na CM Biren li khangahān sāhaira. MLA K Ranjit Singh na ngahānkāda Chief Minister N Biren Singh na kahāng, Manipur sorkarna SoO agreement chiwui eina officially withdraw sākahaina, kha accord chiva zatna fura, kaja chi kathumshina mayākhangarok sāda state, central government kala Kuki militant group kazang tripartite agreement na. Kha Kuki group bing chili SoO agreement khalei February 29, 2024 wui eina kaseisang khami maleimana kajila CM na ngateida ngahānkai. IT pao athishurda Chief Minister na kahāng, March 1, 2024 eina July 31, 2024 alungli police na SoO group wui cadre kathum tukhui, kala group bing chiwui activist li ngasunda FIR 137 thāsanga. SoO agreement zatna fura da CM na kahāng chili MLA Ranjit na ningkakri phongshoka. State Assembly kala State Cabinet na SoO agreement maleiluimara da tuilep khuikahaiwui thili tripartite agreement li party akhashina shokkahaiakha chi kathāda valid sāra khala kaji Ranjit na khangahān sai. Kala Centre sorkarna SoO zatvāra chiakha Manipur sorkarna khi sāki kaji khala khangahān sai. Chief Minister N Biren Singh na ngahānkakā athishurda Central sorkarna Manipur State Cabinet kala Assembly wui tuilepli khayāshida SoO agreement chi Marun 2024 wui eina kaseisang khamina. Central sorkarwui otshot chi state sorkarwui phei nganinli khayākashi chitheiya da CM na hāngsanga. Guwahati wui eina Imphal phungkhaung Brest Votur thotmi kahaili makhamayā chitheida thangkhawui vang pao maphongmimara jihaira. All Manipur Working Journalists Union, AMWJU, kala Editor Guild Manipur, EGM na otshot chili makhamayā phongshok kahaira. Maram chiwui vang Manipur Press Club li kazip pamda news publication thangkhawui vang khamra kaji ngavaohaira. AMWJU kala EGM na kahāng, Brest Votur sāshimānmi kahai chi state sorkar, security advisor kala Manipur wui Director General of Police, DGP na phungra. Achakum tuishot kashokwui eina press material phung phungvā kasāli security mikhavai paomei long khani china porashung kahaina. Kha chithālala printing votur kaphungli rinlaga lupā kapo otshot, Imphal Jiribam kala Imphal Dimapur National Highway li shokrashun haira da hānga. Tanar kahaiwui vang state sorkarna khangayi compensation mirana kajila hāngsanga. Kangpokpi kala Senapati District kachi Imphal Dimapur Road kala Tamenglong Noney District zangda Imphal Jiribam Road yangsang khavai sorkarna sinā kahai IGAR-E na pheikar mathāda makhuithura kaji hāngda IGAR-E li Army wui Red Shell Division na shin khavai AMWJU kala EGM na pohaira. Tangkhul Naga Long Ngachashing Longshim kazip Half Yearly Assembly rākhara tarik 23 thang pamkhavai langchin sāhaira. TNL na Ngachashing Longshim khangahot shok kahai athishurda mi nganinbingna agenda misang khangai kala Longshim shongza yanrat alungli ngahān khangai leiakha, aja kachāngwui tarik 9 eina 21wui alungli Assembly Affairs maningakha Secretariat Office li misangpaira. TNL Ngachashing Longshim kazip chi aja kachāng phei August tarik 23 thang TNL Assembly Hall li ngathor pung 11 horzakli haophokra. Mingchan kasā ngathor pung 10li haophokra da Longrei chiwui Speaker Shangam A Shipona chānpao mishoka. Kamjong District wui alungli kazang Indo-Myanmar leiret pamli situation mamathāthu kala landmine khangawok hi shokshok chihaoda yaruina border pamli mazat phāphā khavai District Administration na chishat khami maramli Tangkhul Naga Zingsho Longphangna mamayā khangai phongshok kahaira. Ngashar khavai kahāng chi phaptāya kha khaung khavā kakhampa maningla yaruili threat khalei chiwui eina District Administration na ngākmirana da long china kapishoka. Khaung khavā restrict kasā china fundamental rights li sāchihaowa kaji hānga. Kala movement restrict kasā eina ngasoda mines and explosive clear sākhavai khi pheikar khuili khala theirana jihaira. Landmines kala threat khalalei khuithui khami eina ngasoda yarui safe sākhavai administration na comprehensive security measure haimiranna kharing kharakwui kashok kazang leikhavai ngākmiki kachina The Long china machān sanga. Ngathāung ngathāvā kasā kakham hina yaruili house arrest haida athumwui fundamental rights kala lui ot kasāla kharar ngahong produce phākazat kharing kharakli hapmihaowa da Long china hānga. Richumnaobingwui movement restrict kasā china primary response mangasāla threat leida khalei suitākhavai kasāna khamataiya pheikar sāda khuiki kachina da hānghaira. 2023 kumwui eina Myanmar li rot khamaratna maram sāda Chorowui eina thuida kachophung vāshungda immigrants 11 rāzanghaira. Aja rāshungda sorkarna immigration rākazangwui maram hi resolve masārangda law and order kasak leingasakda lei. Chi resolve masāla richumnaobingwui ngathāung ngathāvā kasāvāli hapkhami chekchinlāk kahai measure khuida leida Long china mamayāmana. Restriction chi district administration na machut khuiluishit khavai Tangkhul Naga Zingsho Longphangna poira. Richumnaobingwui safety khamataiya na kha chiwui vangda athumwui basic right kala ringkhavai apongli masāzimipaimana kaji hānghaira. Leiret pam saikorali restriction mahaimila landmine leiya da ningkhamong apamli law enforcement agencies na mathālāk eina survey sālaga safety wui vang clear sākhami poira. Latluida ajawui khamataiya paobing. CM Biren Singh li kaphenna audio clip ngayaoda leida Manipur Police na investigation haophok haira. Khamashung makhamashung phāshok khavai Kuki Students Organization na full clip mishokra jihaira. North East apamli Bangladeshi nao akhalila rehabilitation mamikhavai North East Student Organization na Prime Minister li ngakaohaira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāseranu.